Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. To koa nishina aji bi bishi ekta mon dukh laga kotha aru ama khan laga society te enaka dukh pai kena ase koina etu laga opor te kotha koi kena ase. Etu karne kiman jun sai kena ase, bishi ekta emotional ekta moment ekta hobole ase aru dukh laga opor te moi kotha kobole ase. No morom para video tu skip na kurina last tak sabole karne apni khan sob ke etu request kuri di ase. To koa nishina aji laga story ki ase koile, Yanbeni koina 20 years old ase. To etu tu 51 years old Monumo laga bacha ase. Aru tahan tu Pangti bosti la koi ase. To etu sister ekta tu etu ki bimar hoise koile, kidney failure hoi kena bishi ekta mon dukh hoi kena tahan family enaka ase. Condition bi bishi bia ase. Aru tahan bi muribole mon nai koina eman ekta mon dukh hoi kena moike call kura nishina moi aji kinaka hoile bi apni khan ke etu laga story aru etu sister ke apni khan ke introduce kuri dibole karne ahi kena ase. Rati ase, hoile bi but still then shortage of time ase, etu karne rukha rukhi na kuri na kurina moi bi eman sacrifice kurina etia tai khan la colony Borlingri phale hoile bi Assam phale laga osor te ahi kena moi etia rati hoile bi vlog loi ase. Ahi bi kotha bishi na koina tai khan la story la opor te aru tai laga ma papa la opor te aru tai khan kinaka la struggle kuri kena ase etu aman hunibo. Etu ase sister Yanbeni. Sabi tai laga sal tu khali 20 years old koi ase. Aru tai laga gao khan sai kena apni khan bi janibo pari ase. Theng khan te bi ki ki dark khan ena kurina face bi ekdam kamjor hoi kena tai moi naha ke te bi olop dukh pai kena enaka tai hala kuri ahishe hoile bi. Etia apni khan la osor te kotha kobole karne tai ke jine tine bohai kena tai la ma hol kurina ena buhi kena ase. To etia sister logot kotha kobole bishi mon jai hoile bi tai kotha kobole olop diktar pai ase koise. Etu karne tai logot kotha nakobo. Tai la ma bi unfortunately kobo Nagamese kotha eman ekta free nai koi ase. Etu karne etia tai la ma tu bacha ke hol kuri ase. Etia baba tu ase hoile bi tai etia bahar te kiba kam te olaise. To tai aha piche te baba logot te ama khan bhal para kotha sotha khan kobo. But meanwhile apni ke etu koi dibo ki etu tahan treatment ja laga ase. Etu CIHSR koi ase. Etu tu referral hospital ase. Aru tai laga naam khan detail khan sai lebi etu. Jodi apni khan reference khan lagi ase, tahan kiman treatment kuri kena enaka jai ase, etu aman sob dikhibo pari ase. Aru etu bi koi dibo ki tahan laga hath la poisa tu almost 4 lakhs opor te tahan kharcha kuri kena ase hoise. To etu nishina, etia kotha bishi na koina tai la baba logot kotha kobo. Apni etu bacha kinaka bimar hua la ase na? Aru kiman sal para tai bimar hoi kena ase? Aru tai la bimar time te kinaka gao bikhai ase? Aru apni khan treatment kot kot jaga te ase? Morom para ekbar koi dibi. Etu moi first Kohima te jaise, Kohima para Dimapur te aise. Aru Dimapur para Guwahati te jai kena aru wapas ahi kena Dimapur te refer dia ase. To etu bacha tu poila tu tai jonom pai thaka ase na, etia dangor hua piche te na bimar shuru hua ase Yanbeni tu? Dangor hua piche te ase. Oh, etu tu Apollo. Apollo Hospital. To etu mane apni khan ke like Ayushman card khan ase na nai? Aru etu khan chuli ase na nai? Ayushman tu chuli ase. Acha, hoile bi Ayushman ke tu 100% tu bill tu pay na kore na? Half, adha. Khali dialysis kora he ase. Acha, etu ase. To doctor para apni khan ke etu Yanbeni laga opor te ki koi kena ase? Bhal hobo nishina ase na, dawai khan di nishina na, doctor laga prescription tu ki ase? Etu tai injection dia ase na. Etu para bhal hobo na nohobo, etu tu moi kobo napare na koi. Etu injection tu din te mare na, hapta te mare na, kinaka hisab te mare ase? 2 hapta te ek bar. 2 hapta te ek bar. To etu tu biji la price tu kina kina loi ase na? Etu tu moi kobo napare de. Acha, acha, acha. Etu tu apni nijor la khorcha para mari ase na? Hoi, hoi, hoi. Nijor la khorcha mari ase. To etia Yanbeni ke kobole mon thaka tu mane, Yanbeni apni ke mane, sabi apni kotha kole bi dukh pai ase, but still then apni ke ekta kotha kobo mon thaka tu, apni ke bimar tu kinaka hoi ase, gao tu? Pain hoi ase na? Oi. Kuntu theng phale pain hoi na, gao pura pain hoi ase? Gao pura. Gao pura? Pain hoi ase. Pain hoi ase. Apni tu kitab bi puri ahishe na? Class kiman te puri ahishe apni? 10. Ki la school te? High school. High school. Acha. Sabi tai la gao condition tu pura critical ase guys, sai lobi. Poila tu tai tu iman tu like patla na thaka manu ase, hoile bi bimar hoi kena tai bishi gao kamjor hoi kena ase. Aru apni bhat khan khabole pari ase na nai? Bhat bi nakhai na? Aru khasi tu enakai ase na? Na etu bimar hua piche te? Bimar hua piche te. Bimar hua piche te? 1 hapta, 2 hapta nishina hoi ase. Acha. Ama apni tu Nagamese kotha kobo napare? Acha. To yate kiman jun viewers khan sai ase, Lotha kotha ba bacha kina bimar hoise, olop koi dibi apni. Ngomo August lo na, ezap ta in Kohima na, talang da, talang da ye no, chang chang lo jo. Dimapur na, edi ni ezap ta. Edi ni ezap ta ban ta ma, cho cho, ezap. Edi ni, cham cham, tung changa, edi ni kige. Ozo so be mo na do sepya ja gala. Eto tian cho cho edili. Em ho kala ma. Talang ta cho je. Acha, yate kiman jon Lotha manu khan sai ase, apni khan toh ki koise buji pare. Moi toh exact meaning na buji, hoile bishi toh moi hudibole ase. Bishi ekta mon dukh la kotha ekta ase, kile mane bacha toh iman ekta dangor hoi kena, sob manu laga ama baba la ekta dream thake ki bacha dangor hoi kena, tai laga life toh khushi thakibo lage, aro future te ama baba ke sabo lage, enaka expectation thake. Hoile bi dukh toh lobole mon nai, kun bi hoile bi family te enaka ahai jai, ki kobo. Etu karne bishi dukh te ase. Ama khan, apni khan ke ekdam detail kobole mon jai, hoile bi ama khan koa tu komti hobo tai laga dukh pra. To enaka eman tak ekta struggle hoi kena ase. Etu karne kiman jun sai kena ase, eta tahan further treatment jabole mon jai ase. Hoile bi tahan la hat te like cash tu ekdam na thaka ekta hoi jai ase. At the same time tahan ke support aru tahan la background bishi ekta diktar pai kena ase. Eta bi khasi kuri ase, apni khan dikhibo pari ase. Etu karne, before I end up my video, I just want to request his dad, you know, to say something on her behalf. Moi ekta kiba kobo toh moi ipini toh bemar hoi kena eman dukh di kena ase, hoi. Moi laga eku kam nai, moi toh kam bi nai nokore toh poisa bi sob khotom hoise. Toh Isor logote bi pra kuri dibi. Etu hi ase moi last. Acha. To etia apni khan yate buhi thaka toh ghor toh kun laga ghor ase? To moi laga ki kobo? Brother-in-law. Brother-in-law. Ha. Tai laga ghor te ase na? Ha, ha. Acha, guys, koa nishina etu Pangti bosti para ahina tahan bishi din hoi jaise, enaka Dimapur te boha toh tahan karne ekdam challenging ekta ase. At the same time, tahan under medication te ase, hoile bi tahan laga hat te poisa bi enaka komti hoi kena bishi ekta dukh pai kena ase. Etu karne viewers khan kiman jun sai kena ase, apni ke request kuribole mon thaka tu, ama khan channel te hodai charity kurise na kuribo, hoile bi upai na thaki kena dukh pa dikhi kena ama khan bi enaka madad kuribole karne apni khan laga opor te janai di ase. Etu karne viewers khan kiman jun sai kena ase, apni ke request kuribo mon thaka tu, aji sister Yebeni enaka dukh pai na thaka tu, Lotha ase, alag tribe ase, kono tribe laga opor na jai na, as a Christian believer ama khan eki logote mon mili kena enaka bisna te tai kiman deri ghumabo paribo na. Etu karne tai laga situation condition tu bishi, bishi, bishi aro biya hoi ase. Etu karne viewers khan kiman jun sai kena ase, apni khan prarthana te, para khan prarthana te support kuribi. Jodi tai ke ahai kena log pai kena prarthana kuribo koile bi apni khan kuribo pare. Etu la address moi YouTube laga video laga description dali dibo. Aro etu bi koi dibo ki etu video la description ke etia moi bank laga details di dibo aro screen te bi di dibo. Apni khan kiman paribo, 1 toka hobi, 2 toka hobi, apni khan laga madad lagi ase. Etu karne ama khan eki logote mili kena, moi bi mili kena ama khan tahan laga family la opor te ama khan eki logote mili kena tahan la life te save kurila mission ta uthibi de koina. Aji la video sister Yebeni bimar laga opor te moi etu janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Chalo. Express my own words. Thank you so much. Thank you. De bhal thaki. Take care.